Peut-on dire que l'eau est venue d'ailleurs? N'est-elle pas partout chez elle dans les canaux de Venise? Si l'eau est présente, ce n'est peut-être pas seulement pour s'exposer à la lumière, c'est plutôt la lumière qui est venue d'ailleurs pour en exalter la présence. Durez, durez, dit la lumière, mais l'eau n'entend pas, ou fait semblant. Bien malin qui dira laquelle des deux, de l'eau ou de la lumière, joue au mystère. Caresse-moi, dit l'une, caresse-moi, dit l'autre. C'est la lumière qui donne à l'eau force et mouvement. Arrêtons-nous, dit l'une, dit l'autre. À tout jamais, figeons l'instant, mais non, un appel irrésistible au renouveau permanent nous anime. Éphémère mais renouvelable à l'infini, le mélange de l'eau et de la lumière nous invite à la rêverie. Il nous impose le passage du réel à l'imaginaire. Dans notre regard emporté, la transparence de l'eau, la clarté de la lumière deviennent un mélange incertain, fait d'ombre, de couleurs et d'ondulations troublées ou non. Reflets rouges et gris, un mélange d'eau et de lumière, embrume et fait vagabonder notre esprit à la découverte des charmes et du génie de Venise.